Лоами цхьогаллеи. Сов къа даларах дӀадаха а ца могаш, диса хиннад цхьа лоам. ТӀаккха дагадеха хиннад цунна, дӀахо йодача хана говзалца даха аьнна. ЧӀоагӀа ца могаш хиннад ше, аьнна, дӀа а кхайкадаь, ший хьагӀарча Ӏодижад. ТӀаккха цунах бӀарг тоха а, цунна гучадала а ах даьннад деррига оакхарой. Цхьабакъда, царех цхьаккха а лоам чу Ӏеш йолча фусамера юха арадоагӀаш хиннадац. ХӀана аьлча, ше долча хьача мел даьннар тӀакхийте хьа а лийце, дуаш хиннад лоамо. Юххера цхьан дийнахьа цхьогал даха хиннад лоамага хьажа. «Фу хьал да хьога, лоам? Мишта хет хьона?» — хаьттад цхьогало, лоам дахача фусам-наӀарга дӀа а этта. «Во хьал да хьона сога, цхьогалг. Хьачудала, наӀарга ма латт», — аьннад лоамо. «Баркал хьона, лоам. ДӀачудоагӀаргдац со. ДӀачудена мара цхьаккха аькха арадаьнна лар бӀаргагац сона укхаза», — аьннад, дела а денна, цхьогало.